Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Esna Nala. Batang berita, Stok teluk manuk di sitak Bintulu diatu chukup sepengudah betapi enggau penanggul pengurang stok ketegal pemayuh peminta maya pengerami Gawai enggau Aidilfitri. Menteri Dagang Dalam Nengeri enggau Pekara Penguna Malaysia, Datuk Seri Alexander Nanta Linggi madah, pekara nya ukai penanggul besai laban semina nyadi dalam kandang sehari ngagai dua hari aja. Telur ada masalah sedikit tapi sekarang sudah baik pulih. Dia kerana mungkin gawai ni orang Dayak lebih-lebih lagi orang Iban, kaum Iban dah banyak menggunakan telur. Tapi kekurangan tu tidak dah jadi masalah besar. Dia dalam sehari je, dua hari. Tapi sekarang telur dah ada. Jadi nampaknya semua dalam keadaan yang tidak ada masalah bekalan ataupun dari segi harga. Iya madah munyi nya sepengudah ngelawa Makit Besai Farley, Bintulu, beserimbai enggau program Skim Rega Maksimum Musim Pengerami, SHMMP, Hari Gawai taun 2022 kemari. Nerang silik iya madahka penyampau telu ti diguna di Sarawak sepenyampau 2.2 juta igi sehari lalu penyampau telu manuk diasilka sepenyampau 2.5 juta igi sehari. Berebak enggau nya, iya madahka diri berasai lantang ati laban raban pengatur makit Besai Farley Bintulu bejualka manuk, sayap enggau telu jauh murah enti dibanding enggau rega siling. Berita di Betong. Kaban Kunsil Negeri Adun Layar Datuk Gerald Rentap Jabu minta Opis Menteri Dagang Dalam Negeri enggau Pekara Pengguna KPDHNEP chakah agi matau rega barang di Betong kelebih agi maya musim pengerami. Datuk Gerald madah munyi nya maya bejadika Program Bejual Malaysia Sebilik, PJKM, ngarika Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Douglas Uggah Embas ba Makit Tamu Baru Betong empai lama tu tadi. Iya ke mega Sapit Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Dagang madahka PJKM sebagi ari inisiatif perintah nengah KPDHNEP enggau ADUN di sitak Parlimen Betong, ADUN Bukit Saban Datuk Amar Douglas Uggah, ADUN Saribas Mohd Razi Sitam enggau Kaban Parlimen Betong Datuk Robert Lawson Chuat. PJKM Betong mujur diatur kena 28 nyentuk 29 Mei tu tadi nengah kerejasama ari KPDHNEP, Opis Fama Nengeri Sarawak, Lembaga Pemansang Pengawa Berikan Malaysia, Sarawak enggau Nam Leong Department Store. Muak ke lemai, Datuk Gerald bejadika program Welcoming and Thanksgiving Dinner di Gereja Saint Augustine Betong. Maya nya, Datuk Gerald ngenataika jaku pandak iya madahka deka meri perati ngagai pemansang rohani kelebih agi ngagai raban nembiak ngambi kulih ngemeran ulah ti mereti. Berita udah tu. Mensia mayuh dilalau ngetan sereta ngemeranka seni silat ngambika ulih ditampung rebak dudi. Sapit Menteri Pemansang Orang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Raban Bansa Sarawak, Mohd Razi Sitam madah, Pengawa nya mesti dikemeran laban silat tu mega sebagi ari lumba enggau main ti suah dipekit berenggat dunya. Kita mengharapkan pengurusan seni silat RSA Sarawak tu akan terus kukuh, terus utuh. Kita sedia maklum YAB Premier kita, Datuk Tinggi Tan Sri Abang Jo sangat support RSS kita dan tanggungjawab kita semualah untuk mempertahankan seni warisan kita ini sampai bila-bila. Iya madah munyi nya ba program Tautan Kasih Aidilfitri Citra Keluarga Malaysia diatur Rumpun Silat Sarawak, RSS, Betong apin lama ke udah. Ba program nya Mohd Razi ke mega Kaban Parlimen Saribas nyuaka pemeri sepenyampau 20,000 ringgit ngagai RSS Negeri sereta 15,000 ringgit ngagai RSS Sitak Betong dikena bejalaika pengawa enggau program sida. Berita nangkan ke tu. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Orang Gawa Imigresen enggau Matau Projek, Datuk Gerawat Gala ngabang ngagai rumah panjai di Sitak Puyut, Lubuk Nibung beserimbai enggau Hari Gawai. Datuk Gerawat ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Mulu berasai lantang ati laban pengerami Hari Gawai sekali tu mujur diintu. Ku iya, pengawa ngabang patut diteruska awakka ulih nanggam kaul entara peranak ba menua dia. Terus nampung berita di Miri. Pengerami Gawai taun tu endang sigi dianti lebuh diintu enggau rami sereta politik Sarawak ti tegut. Nya alai Kaban Parlimen Sibuti Lukanisman Awang Sauni beterima kasih ngagai peranak rumah panjai di Sungai Telajin ti semampai enda ngetu meri sukung ngagai chalun Gabungan Parti Sarawak, GPS, Doktor Ripin Lamat maya ba pengawa bepilih besai negeri PRN 12 ke udah. Ku iya nerang, pemujur nya ngujungka Doktor Ripin dichiri nyadi Sapit Menteri Nembiak, Lumba enggau Pemansang Dagang dua, Pemansang Dagang, meri awak ngagai sitak Dun Lambir terus ngasaika pemansang. Iya madah munyi nya ba program pra-gawai di Rumah Panjai Sungai Telajen empai lama tu tadi. Lebuh ngelansa penanggul ai enggau telekomunikasyen ba sitak nya, Lukanisman madahka Perintah Sarawak deka nentuka tiap iku rayat ngasaika perengka guna pemun ti chukup. Berita udah tu dikapit. Pengerami ngintu Hari Keputeraan Rasmi ke Bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ke-16 Renggat Negeri Sarawak taun tu diatur enggau chara fizikal sepengudah dua taun enda diatur ketegal betapi enggau pengelekai Covid-19. Nya alai, sitak Kapit udah dipilih nyadi tuai rumah ba program nya berengkah 5 nyentuk 6 Jun tu dikena mereti sereta bebasaka sistem raja berperlembagaan di Malaysia. Asil ari patau Pemerintah Unit Komunikasyen enggau Pemadah Sarawak, UKAS, empai lama tu tadi madahka peranak menua dia berasai gaga laban program baka tu ulih mandangka Kapit ngagai orang bukai. Saya berharap agar penganjuran seperti ini dapat meningkatkan sektor ekonomi dari segi kraftangan seperti buat kumbuk, manik, kain burek dan sebagainya. Melalui penganjuran ini juga akan mempromosikan tempat-tempat menarik yang ada di bahagian Kapit kepada pelancong luar. Secara tidak langsung, ianya akan menyumbangkan kepada eko pelancongan di bahagian Kapit ke mata dunia. Bela sepenemu, Steven Tanang ari Pelilih Song berasai gagit lalu ngarapka program nya ulih mai pemaik ngagai ekonomi peranak menua dia. Oleh itu, pada pandangan saya, pembinaan jalan raya yang menghubung setiap-setiap penempatan di bahagian Kapit perlu supaya tempat-tempat menarik di Kapit dapat dikunjung orang luar dan menjanakan ekonomi kepada penduduk tempatan. Pengerami ngintu Hari Keputeraan Rasmi ke Bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ke-16 Renggat Negeri Sarawak dipunka enggau Majlis Kesyukuran di Masjid Jabal An-Nur Kapit kena 5 Jun. Udah nya Majlis Jamuan Teh deka diatur kena 6 Jun pukul 9 pagi di Kapit Town Square. Muak kelemai, mensia mayuh diperindang enggau konsert simfoni ari raban orkestra sereta ari bala penyanyi ba palan ke sebaka. Naka tu dulu edisi malam begulai enggau aku Esna Nala. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube.